Opis Menteri Dagang Temuai, Seni enggau Main Asal Malaysia MOTAC udah mujur ngatur Festival Bung Bratak kena 2 ngagai 3 September tu tadi ba Palan Pesaka Asal Bung Bratak Bau. Pengerami ke diatur MOTAC ti disaup Opis Menteri Dagang Temuai, Seni enggau Main Asal Negeri Sarawak sereta Opis Pelilih Bau nya dipeda mujur bendar nyaup industri dagang temuai ba Pelilih Bau. Batang tuju pengerami endang deka nyungkak ulah manah sereta ulah bekerejasama komuniti Bidayuh seraya ngetanka pesaka asal bansa sida. Sekeda ari program diatur maya nya baka mandangka main lama bansa Bidayuh, niki Bung Bratak tauka nyikoh Bung Bratak, mandangka ngepan Bidayuh sereta mayuh ke bukai. Maya nya mega gerempung pesaka asal Bung Bratak bela bisi nerima pemeri 20 pasang baju asal Bidayuh.